Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров ҫак кунсенче Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел районӗсенче пулса курчӗ. Унта вӑл ялсенче федераци программисем мӗнле пурнӑҫланнипе кӑсӑкланчӗ. Граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Халь аван лайӑх. Турӑ пулӑшрӗ пире ҫак, ҫак каспа ӑшӑнса пурӑнма Турӑ пулӑшрӗ. Турӑ сывлӑх патӑр пире. Васан ялӗнче пурӑнакан Поляковсем хӑйсен телейне хӑйсем ӗненмеҫҫӗ. 23 ҫул кӗтнӗ хыҫҫӑн килне тинех ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ ҫитнӗ. Кӳршисем тахҫанах канлӗ пурӑнаҫҫӗ. Поляковсемпе Терентьевсем ҫеҫ ҫурчӗсем ҫырмаллӑ вырӑнта вырнаҫнӑран ҫак таранччен вутӑ хутса ӑшӑтнӑ. Хӗлӗпе икӗ машин ҫунтарса янӑ. Хӗмленекен пӳленкесем ҫине пӑхма кӑмӑллӑ пулсан та кӑвак ҫулӑм ырлӑхне нимӗн те ҫитмест, тет мӑшӑр. Мӗнле калас, хуторта пек пурӑнатпӑр та ӗнтӗ. Пире ялан мӗнле калас, ҫавӑн пек каярах лекет пире. Вара халь ырлӑхне туйса илтӗр-и? Вот туймасӑр, мӗнле калас, кунта савӑнса шӑкӑр. Ак, паян хутман, туман, пӳрт ӑшӑ. Вот иксӗмӗр тумаллине тӑватпӑр, кӑна тӑватпӑр, ӑна тӑватпӑр, даже каланка ҫине шутламӑпӑр та. Ӑна вутӑ йӑтса кӗмелле, вутӑ илмелле тесе мӗнле калас, пирӗн мӗнле калас, пӗр хуйхӑ карӗ. Икӗ ҫурт патне тӑватҫӗр метр газ пӑрӑхӗ хывмалла пулнӑ. Хӑйсен вӑйӗпе ял ҫыннисем ҫак ӗҫе паллах тӑвайман. Программи пулӑшрӗ пире ҫав, мӗнле калас, кил умне илсе ҫитерме Путин программи терӗҫ ӗнтӗ пире. Вара кунта местный Вӗсем глава ҫавӑн пек заявка пама хушрӗҫ. Вот ҫавӑн пек заявка патӑмӑр. Вара чӑнах та нумай вӑхӑт иртмерӗ. Канашран килчӗҫ, ҫӗр айӗпе чавса трубисене хучӗҫ, кил умне ҫитерсе пачӗҫ, кӗртсе пачӗҫ. Савӑнатпӑр. Газ кӗртсе ҫитермелли федераци программипе килӗшӳллӗн Шӑмӑршӑ районӗнче кӑҫал 40 кил хуҫалӑха кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ тата 11 заявкӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Единая Россия партин консультаци центрӗнче ҫынсене мӗнпур информаципе тивӗҫтереҫҫӗ, мӗнле документсем хатӗрлемеллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Газ кӗртекен компани пӑрӑха кил патне ҫитерсе парать. Ытти тӑкаксене кил хуҫисем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Вӑтамран 120 пин тенкӗ таран тӑккаланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан ҫемьесем 40 пин тенкӗ таран тавӑрма пултараҫҫӗ. Сӑмах инвалидсем, нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесем пирки пырать. Сенатор район центрӗнче ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Нумай ачаллӑ Марина Васильевӑна Шӑмӑршӑри вӑтам шкулта сивӗ пулни пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсанӑ пулин те тӑватӑ пӳлӗме ятарлӑ хатӗрсемпе кӑна ӑшӑтма май пур. Николай Владимиров ку ыйтупа вӗренӳ министрӗ патне ҫитме шантарчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемье ҫавӑн пекех ҫӗр лаптӑкне тивӗҫмен. Шӑмӑршӑ районӗнче пирӗн ҫӗр лаптӑкӗ ҫитмест. Ман хамӑн тӑватӑ ача, эпир виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн ҫӗр лаптӑкӗ илмеллеччӗ. Ҫакӑнта уже ача ман тӑххӑрта вунна кайнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫитменнипе пире ҫӗр ҫук тесе калаҫҫӗ Шӑмӑршӑ районӗнче. Ҫавӑнпа ҫӗр лаптӑкӗ ҫуккипе, может, укҫа енӗпе май пулмасӑр те пире пулӑшма. Шӑмӑршӑ районӗнче эпир кӑна мар, ҫемьесем нумай. Район пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Александр Чамеев шантарнӑ тӑрӑх ҫемьене район центрӗнче май пулмасан та Ҫӗнӗ Шӑмӑршӑра ҫӗр уйӑрса парӗҫ. Патӑрьел районӗнче пурӑнакансене те шкул шӑпи пӑшӑрхантарать. Чӑваш Ишекӗнче ачасем нумай ҫул йывӑҫ ҫуртра вӗренеҫҫӗ. 1968 ҫулта хута янӑскер самай кивелнӗ. Сметной стоимости 110 миллион. Ҫавна садикпе пӗрле начальнӑй школа хута ярасшӑн. Ачасем пур. Кашни ҫул виҫ-тӑватшар ача мӗнре пирӗн территоринче ҫуралса пырать. Реконструкция детского сада под начальную школу и ун ҫумӗнче спортивный зал тата вӑл ял халӑхӗ валли тоже кирлӗ ӗнтӗ. Паянхи кун вӑл ыйту ҫине питӗ нумай тимлӗх уйӑрнипе ҫав спортзал та ял валли пулать ӗнтӗ малашне. Патӑрьелӗнчи иккӗмӗш вӑтам шкула та тӗпрен юсамалла. Хальлӗхе спорт лаптӑкне ҫӗнетмелӗх кӑна укҫа тупӑннӑ. Кӑҫал футболла, волейболла, баскетболла вылямалли вырӑнсем йӗркеленӗ. Анчах та юр ҫуса лартнӑран ҫӗнӗ объекта курса хаклама май килмерӗ. Спорт лаптӑкне кунта ҫитес ҫул савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртаҫҫӗ. Пире ҫавӑн пекех пандӑсем шантарса хӑварчӗҫ. Шкулӑн эпир федераци программине капремонт школ кӗнӗ 24-мӗш ҫула. Тен, 23-мӗш ҫултах шкула тӗпрен ҫӗнетме май пулӗ, шанас килет. Николай Владимиров ҫурта ҫӗнетнипе пӗрлех шкул таврари лаптӑка та тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.